Idwe lu opotu isomata ojok osomero lo Opadoi Primary School odistrict lo Pallisa iketakinos akerit abwoikin etem lo Akisim nepepe kede ebuku lo Agule kodistrict, kosodete icie kesi da aseuno abwoikin edistrict kotoma Luweero kesi ejaikin aninakineta kanu aisialamikin kesi kanu aswam kec na ejok. Arasi idwe 9 kes opotu olototo aiŋarenikin etem lo Akisim kobuku, nes aponi oropoi, aŋin ikoku yen obu opeda awoikin etem obuku, aponi oropoi 2000, ape na adiopet, kada atutubet 70, aitoi na 70. Apotu ba aseut ŋun idwe lu opotu olototo odistrict, awoikin ebuku lo Agule, idwe iwoŋon opotu olototo Opadoi Primary School. Odwe iwoŋon ŋun, apotu aropioto aŋin ikoku yen obu opedo alosit awoikin ebuku lo Agule kodistrict, 4000, aset, kada aitoi na 70, anu aisialamikin kesi, ailoŋar enyinyir lo eutatar kesi, elotar enyinyir. Anepa naja ebidope koku, obu oceredede noi, alosit awoikin edistrict lo Pallisa, ko Luweero na eyakirit ŋin, oponi ogwelakinai abaga na ititor 1000, otite bobo anepa nene oyaas abafu da na eloŋia, nepepe ka aitoi na 70. Konye erai nu cut ebe nu itetiak ageun osomero, kwape eŋarenok lu esomero, eoŋ da ediopet akesi, ekoto ni anakin idwe ainanakineta, tetere idwe epedorete aminakin nu isomaete kesi. Bobo mopira da, ebeit eoŋ ainakin idwe lu isomaete ejok, boliete ejok, ainanakineta. TV East ŋesi abu oricokinos keda icie kotoma odwe lu. National Rusi John Michael. We appreciate. Thank you for representing the school. Esialamikit eoŋ Loasuban noi, nainai eoŋ atalanta na akerit. Abu eoŋ akere osomero, abu eoŋ akere otem, amilanyo no, abu eoŋ akere obuku, abu eoŋ alot aboikin edistrict o Luweero. Akerit eoŋ aina, abu eoŋ araun iyareit. Konye okaru ŋun amuno aboŋor araut cut esodit. Abu eoŋ akere anyoun osomero, toni otem, anaŋ ibere ŋonen, konye amuno eoŋ aiyatakin, elipit eoŋ Nasuban iyatak eoŋ arere eoŋ aiyatakina, mam ilemete eoŋ da elimit bon toni aset, konye adumu eyalama eoŋ noi. Eyalama eoŋ noi anu ibere ni isomaete esoma. Akeri ilem eoŋ under 14. Abu eoŋ akere anyoun osomero, toni otem adistrict, abeit eoŋ da alosit national konye a. Esialamikit Edeke noi anainakin eoŋ talent na akerit. Abu eoŋ akere osomero toni otem, kepolo mam elem eoŋ aset, mam etoŋit bon, ayalama eoŋ obu ekosodi mas isoma agwelakin 6 bon. Asesi kikotor eoŋ kanacan nupia, bare ejai talent na einakit ijo Edeke, tosoma ejok. Max Otai ediopet auriak osomero alo olomunite kotoma Opadoi Central, ŋesi abala bon ebe isoma headmaster nu ejoka kanu aikeun ainanakineta nuka idwe. Eyalama eoŋ isoma esomero, anu aitogoŋ aboliasio. Aboliasio ŋun iŋarakini idwe ŋun adokar niŋaren. Kanu TV East, Lawrence Okwakol, kosomero lo Opadoi Primary School, ko Pallisa District.